Mzimayi uyu mukumuonayu anapha mamuna wake yemwe anaberekana naye ana awiri popanga hire truck, komanso driver kuti amugunde mamuna wakeyo amunyenyeretu pa mapeto pake ingokhala ngati ngozi. Koma kenapo zinachitikazo muzizira nazo nkhongono. Zitheka bwanji mkazi akukhala bwino ndi mamuna wake nkukhala kuti ali ndi upandu woopsa chonchi? Zinatani kodi nanga mamunayo atagundidwa ndi truck? Mzimayi uyu ndi ndani? Moyo wake wa masiku onse umamuyendera motani? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tidziwisa anthu zomwe inu mukugulisazo mu video yathu yotsatirayo. Tilankhuleni pa manambala mukuwaonawa kuti mumve zambiri. Nkhani iyi inachitika kwa Haryana, India. Dera ili ndikomwe kumakhala Vinod Kumar ndi mkazi wake komanso ana. Amakhala mosangalala kwambiri ndipo zinthu zimawayendera bwino kwambiri, koma zonse zinayamba pa 5 Oktoba 2021 madzulo pomwe Vinod ankaweruka kuchokera ku business yake ndi kuyima pa shopu pena kuti agule tiwiri titatu tawana pa shopu ina. Koma potuluka mu shopu imene iyi, chitruck chosadziwika komwe chinachokera chinagunda Vinod ndi kumusiya mwakayakaya, truck kusayima kumapitilira. Pomwe anthu ena anakwanisa kutenga number plate ya truck, kenako Vinod anatengeredwa ku chipatala pomwe anapezeka mwendo wake umodzi waonongeka, mutu wavulala kwambiri ndi mascratcha ochuluka pathupipa, koma chachikulu anali ndi moyo. Anko a Vinod anapanga ripoti ku polisi za truck yomwe inaomba Vinod nkusayima, ndipo apolisi mukafukufuku wawo anapezeka amanga mzibambo yemwe ankayendesa truck imeneyi yemwe dzina lake ndi Devi Kumar. Mulandu unalowa court ndipo a court anagamula kuti Devi akhalebe ali mu chitolokosi kwa 10 days kuti mulandu ufufuzidwebe. Koma 10 days imeneyi itakwana, Devi analoledwa kuti atuluke pa belo, mulandu uzifufuzidwabe. Myezi iwiri inadusa ndipo tsiku lina Devi anayenda straight, ndipo Devi anafika ku nyumba kwa Vinod. Anaenda straight kupita nyumba mwa Vinod, kulowa pa gate pakhomo panali potsekula, ndipo Devi anaenda straight kulowa ku chipinda komwe Vinod anali ndi kuomba zipolopolo ziwiri, china pamutu china pa mtima. Vinod nkufera pompo. Malowedwe onse a Devi a nyumbamu, CCTV inali ikujambula zonsezi. After kuombera kumeneku ku CCTV inaonesa mkazi wake wa Vinod ni mwana akutuluka ku kitchen ndi kuthamangira kukuwa kuti maneba awathandizire. Ndipo Devi asanatuluke mu room yomwe anaomberera munthuyu, manebala anakwanisa kumugwira Devi nkumupereka m'manja mwa apolisi, ndipo apolisi ataona munthu anaona kuti ndiyemwe uja anagundanso Vinod. Ndipo atafunsidwa Devi za izi, iye anati, nditatuluka pa belo ndinapita kwawo kuti ndikapepese komanso kuti atseke mulandu wanga omugundawo, koma iye anakanisisa ndipo ndinapsa mtima ndi kumuombera. Kenako Devi anachajidwa ndi kupita ku ndende kwa zakazaka. Mwina atu inu mukuonera mukhoza kuganiza kuti apano mulandu unatha apapa ndipo mwe nkhani yeniyeni inayambika. Zaka ziwiri zinadusa ndipo pa 2 Juni 2024 apolisi omwe amayendesa mlandu analandira text kuchokera ku namba ya ku Australia yonena kuti yemwe anali mu chitolokosi sindiye mwini wake wa mlandu ayi, ndikudziwa yemwe anapha Vinod. Ine ndi mphwake wa Vinod ndimakhala ku Australia. Atalandira text iyi, apolisi anali ndi zokayikira zambiri kamba kuti nthawi yonseyi munthu amene yuyu anali kutiko, komanso kamba kuti Devi anaonedwa ndi ma CCTV camera akulowa adi ku nyumba kwa Vinod ndi kumupha. Ndipo pakadali pano ali kundende, mafailo anatsekedwa, komabe apolisi anavomerezabe kupanga kafukufuku kachikena pouyang'ana mulandu mayang'anidwe enanso osiyana ndi akale. Anatenga foni ya Devi yemwe ali kundende uja ndi kuyamba kuyang'ana omwe ankalumikizana nawo, koma mu foni yonseyi kuchokera tsiku logunda munthu kufikira tsiku loombera munthu anali akulumikizana mowirikiza mwakanthawi ndi mkulu wina yemwe dzina lake ndi Sumit, mwini wake jimu ina ya delalo. Izizi zinapangisa apolisi kukhala ndi mafunso ochuluka, ndipo apa apolisi anakhala focus kwambiri ndi mkulu uyuyu akutchedwa Sumit kupanga check makho ake, ndipo zinapezeka kuti naye munthu yemwe amalumikizana naye mowirikiza ndiye ndi Nidi Kumar.
mkazi wake wa malemu Vinod. Izi zinadabwisa kwambiri apolisi, zinapangisa apolisi kufuna kuionanso video ija ya CCTV bwinobwino asanafe Vinod. Ndipo anali okwiya apolisi kuti how come timu yoyamba inkafufuza za mlandu sinawunikirepo za video imene iyi bwinobwino. Video iyi ikuonesa Devi akulowa pa khomo pomwe panalipo otsekula ndi kale. Mkazi wake wa Vinod anasiya pa geti komanso pa khomo posatseka kuti Devi azangofikira kulowa, ndipo pa nthawi mkaziyo anali ali ku kitchen, koma anaoneka kuti analankhulana ndi chigawengachi pomwe chimalowa kuphatikizapo. Chigawengachi chinafikira straight ku chipinda komwe Vinod anali. Anadziwa bwanji komwe anali kodi? Plani iyi yonse inali ya mkazi wake wa Vinod ndi kudziwa mafunso akuchulukabe kuti kodi mkazi anapangiranji izi. Ndilankhula mwachidule kamba kankhani ndi yayitali. Mkazi wa Vinod kumbuyoko anapempha mamuna wake kuti azipita ku gym, ndipo analoledwa, komwe pakutha pa nthawi anakumana ndi Sumit nkuyamba chibwezi. Kenako chikondi chinakula ndikuyamba kuganiza zoti aphe Vinod iwo apeze chuma ayambe moyo watsopano. Nanga munthu wa ku Australia anadziwa bwanji za ku India? Nthawi yomwe mkazi wake amapanga chibwezi ndi Sumit, mamuna wake anadziwa poti anagwira mameseji mu foni ya mkazi wake akanganapo za izi, ndipo anamuletsa mkaziyo kupita ku jimu. Koma mamunayo sanauza aliyense kupatula mkhake wa ku Australiayo zomwe zinali nyumba mwake. Ndipo mamunayo mpaka anapitapo kwa Sumit kukampasa warning zokhuza mkazi wake, ndipo mwe ma complication onse anayamba apo mpaka kufika apapa. Koma pa mapeto pa zonse anthu onse atatu anamangidwa ndi kupita ku ndende kwa zaka zochuluka. Mkazi wake Sumit komanso Devi. Ikamwavutika ndi matenda pa moyo wanu, misala, mauka, zokandakanda pa thupi, ilikango, khunyu, zambiri za mmabanja, BP, mmimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka, kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe siningatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani mmavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku John. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773.